Añár channel ore subscribe goró ar bell icon asé de híbare dabaibolla no fore. Kiyólla buli hoilé añí zedún niki video dim hídun onora faibolla. Beggúnore assalamu alaikum. Welcome to Rohingya English Learning General Knowledge, lesson number 22, lesson 22 or mazé. Toi 21 onora diya giyé, 22 ana giyé. Toi onora hañsé uggwá sebok ainné ódde daily use vocabulary. Toi ere age hoiyí onorare English zuban, Rohingya zuban. Toi onorare di din beci suza gorí buzibálla. Toi acá gorí onora beggúne sór buli. Toi English language, English zuban, Rohingya language, Rohingya zuban. Ek lombor mazé ki hoi buli sai hoilé, ek lombor mazé ki hoi buli hoilé, milk, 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 milk hoilé dud. MILK, milk. Milk mani dud. Ze hono dudore, endilla gurur dud ói fare, mucur dud ói fare, sóolor dud ói, ze hono dudore hoi fariba. Toi ibar óilde milk, MILK, milk. Dui lombor mazé óilde mind, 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 mind hoilé demak. Your mind is not good. English ot hoó, tuáñr demak bála nái. Héndilla aiyé. Toi tin lombor mazé óilde million. Million hoilé añára hotáttu 10 lak hoó, 10 lak ore 1 million, 1 million. 10 lak ore hoó de million. MILLION, million, million hoilé 10 lak. Sair lombor mazé minister, minister, minister hoilé uzir. MINISTER, minister, minister hoilé uzir. Fañs lombor mazé óilde miracle, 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 miracle hoilé keramot. Ó ma re, keramot, keramot. Onno nobi ókkole keramot buzé de, keramot, nobi ókkole keramot buzé de, ze niki keramot goré. Keramot añára hoiyé de fúinni, añára fúinni, añára fúinni óibo, dekí óibo, híbar hítara, hínor ki óibo? Keramot. English hotáttu miracle, MIRACLE, miracle. Miracle hoilé keramot. Toi háñt lombor mazé óilde, só lombor mazé óilde mirror, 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 mirror hoilé aina. Añára giya mu sai de aina. MIRROR, mirror. Mirror hoilé aina. Háñt lombor mazé óilde misinformation. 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 Misinformation hoilé golot hóbor. No de híyan óiye buli hoiyóre maincóre hoó de híyan ki golot hóbor, misunderstanding. I mean, misinformation. Sorry, misinformation hoó de golot hóbor. No de híyan ói hoó de. Ói no de híyan tuáñrare, onorare ói hoiyóre buza giya hóbor diye de híyanore ki hoó? Misinformation. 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 Golot hóbor. Ancto nombor mazé mistake. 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 Mistake hoilé golot. Toi 9 lombor mazé óilde Mister. Mister hoilé janab, janab. Añára to nele izzot gorí ar janab, janab, janab hoilé. Janab hoilé ki? Mister. MISTER, Mister. Janab. Misunderstanding. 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 Misunderstanding hoilé golot buzá. MISUNDERSTANDING. Misunderstanding. Acá gorí onora buzí faijjó. Onorare cúkuriya añár video saidé híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitté tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button uggwá diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fatai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoóde, ei notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile mottor bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future lla bála óibo.